Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus yom, hnub no ces hnub xiab 1 hli 5 yom, xiab 1 hli 5 na, ces peb mus ntsis si na, peb phooj ywg peb sawv daws tuaj ncig si nuv ntses nyob rau ntawm lub pas dej no yom, lub pas dej no mas muaj ntses tshaj plaws, ntses coob heev na. Peb nyuam qhuav tuaj txog no, ib zaug peb tuaj txog no ces ntses vim rau qhov tias ntses coob heev kawg nkaus, ces peb pab tab lawv pib mus nuv zum zom rau pib yom. Tab tom mus zov na. Qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws na qhov no na. Peb tuaj li yim leej. Nws tab tom mus zog tes mus ntses tus nyob qhov na. Zoo nkauj tshaj plaws na. No yog ib zaug peb tuaj txog nram ntej no yom, nram ntej no na ces coob kawg nkaus, tsaub tsis los muaj coob tshaj plaws na, tsaub tsis. Ib lub hav zoov qhov dej nws los ntawm qhov no yom, no ces teb chaws Pov Neeg ces nws pab ib pob tsuas xws li peb teb chaws Diam Npias thiab Xeev Las tej thiab yom, dej los rau ntawm no. Teb chaws tau los, tuaj tag ncaj lawm. Saib na tsoom phooj ywg na, nej puas pom na, yog cov dub dub pawg lug tim no puav leej yog ntses xwb tab sis xyov nej puas pom na. Ib yog tshav kub kub kawg nej tsis pom yom, seb ntses pawg lug tim no na, ntses na, pawg lug li no. Yog mas nws pawg lug xwb tab sis tsis paub tias nws puas noj na yom. Peb txog peb tuaj peb caij cab rau nws xwb ces ntses coob dub vog kiag tim no na, tim no mas hais ncaj qha tau ib lub li vas tuaj xwb mas ntshe ib vas xwb mas txaus ib tug ev na. No nyob tim lub qhov tsua ntses coob tshaj plaws li na, ntses no. Nej lawv tab tom mus rau no, zoo nkauj tshaj plaws na. Tso, tuam tim tub tso ntses tim no na, tso qhov tsis kluj vog ntawm lub kem me no na. Ntses dub vog, dub vog qhov no na, cov dub vog tim no puav leej yog ntses xwb na, qhov nram qhov me nrad mas dub vog tsuag no tsis na, tias tsuag ntsaum tiag tiag, qhov no ntses mas coob tshaj plaws ne, lawv twb muab ne. Ua ntawd tau ne, ces coob tshaj plaws dub ti vog xws li ntsaum nkag na qhov no na, coob tiag tiag na, peb tuaj, peb tuaj pem no tuaj. Ib zaug no lub sij hawm ntshe twb 3 sis yom, 3 sis kub kub na. Nto no, ib zaug ces peb tab tom nkag tom rau no, ntawm no tuaj sab nrau no, ntawm no qhov no tuaj sab nrau ces ntses nyob tim no coob tshaj plaws na. Peb mus rau sab nrau tim cov ntses tuaj pem no, tuaj pem no ces. Mus ntau hom xya, kuv cia li tais rau tsau na cov no na. Tab tom tso tub zog, tub no tab tom pib nuv na, nuv zog lawm. Kub seb puas pom ne, kub heev lawv tsis pom, kuv tsis tau qhov kub dhau. Qhov no mas ntuj, cuag xub neej cuag lawv tias tiag tiag na. Tab tom ntuj pem no na. Qhov txuas ntxiv ntawd ces kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws yom, cov hais tias nyiam nyiam yug noog thiab nyiam nyiam noog na. Qhov thaj chaw ntawm no ces kuv pom ib tug cov peb hu peb cov Hmoob ces kuv tsis paub dej hu cas tab sis kuv tias cov txiv txaij liab ntawd na. Cov txiv txaij liab ntawd ces ib ntawm no thaj chaw no ces nws muaj ib tug nws dawb na, dawb tag nrho na, kuv pom na, kuv pom nws dawb tag nrho os. Ib tug noog dawb na, nyob rau ntawm thaj chaw no yom. Nws twb dib dib ces nws twb ya ya los tiag tiag kuv twb pom na, pom ib tug tib dawb paug na. Ces nej cov phooj ywg sawv daws tus nyiam no los ho comment rau kuv, kuv mam li qha thaj chaw rau nej tau cuab yom. Kuv dhau ces kuv kuj nyiam nyiam noog kawg nkaus thiab tab sis ob peb xyoos no ces kuv niaj txom txom nyem kawg nkaus li tsis muaj sij hawm nyob saib noog thiab ces kuv pom nws nyob rau qhov no kuv xav tias kuv tuaj cuab thiab no tab sis los nyob deb kawg kuv tsis nyob tsev thiab ces tsis cuab na, nej leej twg nyiam los hais rau kuv, kuv qhia nej tuaj cuab na. sim nws pub no. Ib leeg pom ib hnub no ces peb tus ntug ntses no ces peb thiaj pom na. Kuv kuj nyiam kawg nkaus thiab kuv pom no na, yog tias kuv nqa lub vas cov vas tuaj mas thiaj ntshe kuv tus cuab kom tau li os. Tab sis tsis nqa vas tuaj thiab, kom lawv xa tuaj ces vim rau qhov tias kom lawv xa lub vas tuaj ces tus deb kawg nkaus na. Ces thiaj kav liam yom, noj los. Yog peb tuaj ntug ntses no yom ces thiaj pom tus noog dawb no qhov no na. Peb pab no.